rhoi hyder a sgiliau nofio, a bod mae dda bod nhw'n cynnig, Cyngor Gwynedd yn cynnig nofio i babis yma dda. A dwi'n meddwl bod o'n cryfhau hefyd wrth ddod i weld nhw sblasio bob wsos mae'n neud beth wahanol. Da ni'n cyfarfod â ffrindiau a da ni hefyd yn cael symud cyhirion i gyd a chwerthin a cadw'n hunan i fynd.